Ward 13, Ward 14, Ward 15, Ward 16, Ward 17, Ward 18, Ward 19. Ekugcineni ngizwe kuthiwa sesoba no-Ward 20 ke kokulandelayo. Ngibingelela kakhulu ubuholi bonke. Siyathokoza ngethuba eninginikeze lona ukuthi ngize la ngaphambili. Umsebenzi engizowenza ke, noma sengithe ukuthatha isikhathi sakho Maphisa, kodwa nje ukuzothi eNquthu siyisiyingi saseNquthu siyanemukela nonke. Bonke ubuholi obukhona kumukelekile eNquthu. Abazokhuluma bekhulume ngokukhululeka ngoba bamukelekile, kuthi wonke umuntu okhona nje akhululeke, azizwe esekhaya. Wonke amalungu eqembu leNkatha awakhululeke. Ngithokoza kakhulu ngethuba. Sithokoze kumphathi wohlelo, okusihlalo, ku-treasurer. Hey, sengajwayele uku-address ama-masses. Sithokoze kakhulu, Nkosi yesizwe. Ngaphambi kokuba sidedele induna ezozoba namazwi okwemukela, siyafisa ukusho ukuthi i-Provincial Executive Committee yaKwaZulu Natal iphume ngothi lwayo. Umhlonishwa unobhala wesifundazwe nomeya womkhandlu womntwana laphaya eNewcastle, ubhuti Xolani Dube, ukhona phakathi kwethu. Ngicela unyamazane a-indicate la ngakhona bambone. Hey, you look good by the way, bra. Eceleni kwakhe kukhona, oh, ngizogcina ngaye. Eceleni kwakhe khona umgqugquzeli weqembu esifundazweni noyimeya yomkhandlu waseMvoti, umkhandlu womntwana, uComrade uGabriel Malema. Eduze kwakhe umhlonishwa umeya wase-Alfred Duma osivulele ngomthandazo, uComrade uSibisi. Sibe nosihlalo wabantu besifazane KwaZulu Natal, uComrade uNtshayintshayi. Sibe noComrade uVezi oyimemba ye-PEC KwaZulu Natal. Sibe noComrade nobhala wabesifazane esifundazweni, umhlonishwa uNgcomo. Ngabezitha, khona ne-leadership ye-IFP Youth Brigade. Ey, Nkosiyesizwe, isikhathi esibi lesi sokubuyela emkhanseleni. Abahlonishwa bagqama kabi kabi. Kukhona uComrade uMpume Zondi oyimember ye-PEC nayo. Lo ndaba. Ay, lo mama omhambayo uyasebenza. Sine leadership ye-IFP Youth Brigade esigabeni sikazwelonke. Sino Comrade uMvelase omeya womkhandlu waseMajoni. Nyamazane, umihle ungidelelile izolo. Bengihayikha ngiye eNewcastle. Ngase-ke ngicela ukuthi imoto yakhe ingihlangabeze. Wathi ngoba ngijwayele i-Corolla uzothumela i-X5, ngeke ngizwe imoto yazi. Ungidelelile. Sibe no Comrade uNoluthando Dlamini oyimemba ye-NEC Youth Brigade. Ndabezitha, usihlalo we-Portfolio Committee yaba-Social Development. Manje-ke bayazi ukuthi ilunga lama-Portfolio Committee lilodwa, lanamanye-ke aseka leli le-Portfolio Committee yangempela. Ileli-ke lezemigwaqo-ke lento. Sino-Comrade uThobani Dlamini olikhansela Alfred Duma ukuyi-PEC Youth Brigade. Sino-Comrade uMudli wendoda, uComrade uZandi oyikhansela la eNquthu, sinaye kwi-PEC ye-Youth Brigade. Sinomhlonishwa uSomlomo waseMthonjaneni. Ndabezitha, isifikile ne-TLB yaseDumbe, uComrade uSimamane Mbatha, oyiphini lemeya eZimmbeni. Uhamba-ke noNyamboso, oyikhansela lapha ka-Ward 7. Ngicela o-comrade bonke nje baseMajuba abakhona kulo msebenzi womntwana, ngicela basukume bonke. Cela o-comrade baseZululand abakhona abaphelezela inkosi abakhona la namhlanje basukume bonke. Obu-comrade, ngizobe ngilokhu nje ngi-acknowledge uma ngilokhu ngicosha. Sicela induna ubaba uZungu ukuba ize ngaphambili, izoba namazwi amafishane nje manzini. Induna uZungu ikhona? O, induna uManzini nansi isondela. Amandla! Amandla! Umholi! Umholi! Sanibonani. Niyaphila? Hayi, sijabule ukuba nani kulo mcimbi wethu. Egameni lenkosi Ntakohlatshwayo ngiyanimukela njengoba nilala ekhaya, nimukelekile. Cela nje ukuthi sihloniphaneni, sihloniphe iqembu lethu leNkatha, siqhubekeni nomcimbi. Amandla! Sithokoze kakhulu, Nkosi yesizwe, nduna. Ndabezitha, ukhona umeya waseNkandla, umama uMshazi, nawo wonke amakhomredi aseNkandla afika nawo. Ukhona, Ndabezitha, nalowo owusihlalo weqembu eMkhanyakude, ucomrade umfana naye Mathe. Sukuma ncana nabakubona. Kukhona ucomrade uMankomane, ocaucus chair eMthonjaneni. Sithokoze kakhulu. Ngicela ke bo-comrade, kulesi sigaba samanje sicele umhlonishwa umgcinimafa we-IFP esifundazweni noyimeya la ekhaya eNquthu ukuba eze ezosenzela amazwi esithulele ukuthi yini inhloso yethu yokuhlangana namhlanje. Amandla! Niyabesaba yini na? Niyabesaba yini na? Yathatha iNkatha, yathatha, yathatha iNkatha, yathatha. Baguqa abanye, baguqa. Ale nkathi esithandayo, ale nkathi esithandayo, ale nkathi esithandayo, aluvalo, ale nkathi esithandayo, ale nkathi esithandayo, ale nkathi esithandayo.